Коми ламбада талун гымӧбтіс ӧтуввезйын. Тайӧ Кулӧмдін районса Помӧсдін сиктысь водзмӧстчысь том йӧзлӧн выль клип. «Комиӧдыс» нималана сьыланкывсӧ Анна Кучева, каверлысь шысӧ гижис да лӧсьӧдіс Владимир Козловцев. Тшӧтш сійӧ снимайтіс уна сикас кадръяс клипӧ. Сценарий гижысь да режиссёр Валентина Бланова. Сьылісны-йӧктісны да ворсісны сиктса том войтыр. И со мый артмис. Клипсӧ снимайтісны гожся жар лунӧ Эжва ю берегын Скӧрӧдум грезд дорын. Коми кывъя ламбада артмис югыд, уна рӧма да ыззьӧдана руа. Унаӧн оз тӧдны, мый сьыланкывйыс пӧсь радейтчӧм йылысь. Йӧктӧмсӧ пуктіс Юлия Попвасева, тшӧтш сійӧ ворсіс шыбитӧм аньлысь шӧр роль. Колӧ пасйыны, став енбиа водзмӧстчӧмыс помӧсдінсаяслӧн тшӧт весьтӧ. Асьныс корсьӧны техника, паськӧм, пуктӧны йӧктӧм. Тайӧ сьӧмӧн неуна отсалісны донатъяс. Медшӧр могыс уджтасыслӧн — восьтыны сьӧлӧмъяс йӧзлы, нимӧдны коми кыв да юксьыны енбиа лунӧн. Клип помас ставӧн котӧртӧны ваӧ, и тайӧ абу пуктӧм съёмка. Сьылӧм-йӧктӧм да гажӧдчӧм бӧрын некод нин эз вермы терпитны июль шырся жар.